Kuse hoyi. Kuse kugcwala apha juice. Kagcwakale be. Kuse be becela. Kuse relaxa fethu xa uzapha. Okay, ndikubuze ngoselapho. Ungathini njengoba ume apha ucifa umile yena usukuze xa sosiza ucifa umile kanti awumanga ngozazayo usuke ucifa umile. Ngathini xa nothi andikwazi sicela ingekuva. Okay ke jongo relax. Imibuzo ayibuzani bhuti ndicela uphendule lo wam ungathini ngosakubuza ngosacifa ndakubuza ngosacifa ndakubuza wena kanti ndikubuza ngokucifa ndakubuza usive ndicifa ndakubuza. Wena ungathini xa usicima ndiyakuva kodwa andikuva apha endlebeni zam. Kaloku ndiyakubuza uba funa ndiba ndiyakubuza uba Ungathini xa nothi uyathetha kodwa ivoice ayiphuma emlonyeni. Kaloku ivoice ephuma emlonyeni cause ndiyathetha cause wena ndicinga ndiyathetha kanti ayithethi. Ngoku xa sendithetha ivoice ayiphuma emlonyeni ngoku kanti ndikuluthetha ngoku ivoice ayiphuma emlonyeni. Ungathini xa Kodwa ndinothi ndikuluthetha. Ungathini xa nothi le nto uyithethayo andiyiva tu. Kaloku ayiva ingxaki yakho cause ingxaki yakho isendlebeni cause ayiva. Ingxaki yam yaba yintoni? Andiyazi Uthini wena? Ndithi wena ungathini ngathi sikristi. Hayi andikuva bhuti. Relax ndakubuza ondiva njani ungandiva? Ngoba zoqhasha he. It's good, it's nice, name laqhasha he. Yabona lena. Kunini ndinikhangela majo. Siyayibuza lo mbuzo ibhideke ungathini kanti ulaqhashe lo mculo kanti awumazi sicifi yamazi lo maqhashe umbuzayo. Thetha naye ke ngoku. Ah, fethu iyaphela ibhetri. Iyaphela ibhetri fethu xa ndimamele zakhe indlebe fethu. Wale nicimile. Fethu indlebe kaloku fethu ziyayigqiba ibhetri. Dani bole ndiyabona wena. Chileksani ndinixele ngestori sam. Yabona fethu. Sometimes fethu yonke ndicinge fethu. Yabona ngona nimncinci. Nimncinci ndandikhule fethu. Hayi yabona fethu womncinci ndiyabona but andiboni ngoba awumncinci. Kanti ndakuba yathetha yazama uthetha uba ngokwamncinci uyabona but ngoku andikuva uba ngokwamncinci uba ndiyakubona. Okay fethu mamela ke ndimamele. Asisimamele isitori. Mamela ke ndimamele. Asisimamele isitori sam fethu because nawe uzandimamelisa esakho isitori ndingasimameli. Thethe le uyithethayo yabo. So kasisimamele fethu isitori sam. Ndithi ke fethu imico fethu. Bona nimncinci fethu. Ndicinge leyo kanjani. Bona nimncinci fethu. Andisengaka ngoku. Ndashayiswa i-airport fethu. Airport. Ntoni airport fethu? Lawe ibhabhayi fethu. Lawe abantwana bathi ibhaloni. Ndanditshayisa fethu. Eh. Waze kwathini fethu? Ndiyazi fethu ndahla kodwa. Zangofe ke ngoku. Hayi fethu. Zangofe. Ndiyazi fethu andisakhumbuli ndandimncinci ingxaki ngoku. Awuphi nongayakutshayisa fethu? Mafethu lo mntu unemisteyikhi lo. Ude kasakhumbuli wayemncinci but uyazikhumbula ngoba wayetshayiswe ibhaluni. Ke ngoku umbuzo wam azikhumbuli njani kodwa uyazikhumbula uba uyazikhumbula. Xa ungazikhumbuli ngoku uthi uyazikhumbula wena xa uphendule umbuzo wam ke. Wena uyayiva le nto ithethayo? Awuyiva le nto ithethayo. Suthetha into xa ungayithethi ungayaba uzathetha ntoni. Hayi fethu jonga fethu. Ndithi ne. Ah ubhlukwe ndimshiye sithi endlini ngosendlini ngo. Hmm? Isule. Okay. Qale ngqathe ezilayite ezifondini saqhatha wena. Ngaqhatha ne. Zama ukuxelela fethu ndatshayiswa i-airport okay ndatshayiswa ibhaloni ne. But ke andisakhumbuli uba ndafana noba zange ndife. But yona yanditshayisa ndiyayicinga uba yanditshayisa fethu ne. But andisakhumbuli uba ndafana yabo. Ke ngoku umbuzo wam usamile. Uthi awusakhumbuli but uyakhumbula uba watshayiswa but awukhumbuli uba Mamela nesitori sam. Hayi mamela. Ndifuni ne. Mamela. Ukuziva zam. Yabo kuseyasivimba ke ngoku. Kusefedi into yayo into yovimba leya. Ungathi ife xa xa kwapha emxeni ungasiniki ichips. Kaloku fondini xa ungasiniki ichips zezayo nezikhathalelanga mntu. Ulambile okusalayo wena. Zinuka umchamo ezaa chips zayo. Otherwise jonga kuse ha man guys hello man. Nkosini ngobukela man. Cela subscribe pha subscribe man pha ku Skits. Click the Like. notification button, like video zethu. Ibukele. Thank Have you. nice. Yabona. Bekusezapha ngcwele kusekazapha fethu. Andifuni. Kazapha fethu. Andifuni. Cela fethu, cela zapha. Andifuni. Relaxa. Andifuni. Eh mna Funa ntoni kum? zapha. Okay ke fethu ndikubuze ngoselapho. Ungathini nje uba ume apho ube kanti awumanga ucifa wena umile ngosecufa ume apho ungafuni uzapho kanti awumanga usuke uze apho ziqonye kuma zapho ndikubuze ngoku. Ungathini xa nothi nje nguthetha ndikuva xa ndime phaa. Hayi. Hayi.